la sfiga se una mattina ti alzi con la sfiga e non puoi a letto tornare allora prendila come vieni perché tanto non cambierà se sul tuo viso c'è una lacrima allora vuol dire che sei ancora vivo perciò ringrazia il buon dio che ti ha dato un altro giorno da campare ma se proprio ti senti giù abbi fede e giorni sereni li avrai anche tu ma quei giorni sereni viva la vita ogni lasciata è persa e allora godila per chi nel cuore ha la serenità vive cent'anni di felicità di disfigati ancora ne avrai prendi la vita come vieni viva la vita che verrà e tutto quanto ti porterà questa vita dataci del cielo al mittente alla fine riconsegnare grazie a tutti grazie a tutti